Ini mengisyaratkan bahawa Al-Quran itu turun dari langit. Okay. Siapa yang menurunkannya? Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada subjek yaitu Allah, objeknya Rasul, ilaika, benda yang diturunkannya ialah Al-Quran. Jadi di sini kita dapat memahami bahawa Al-Quran itu ja'a min indillah, datang dari sisi Allah. Maka Allah menyebut di dalam surah 10 ayat 9, surah 10:57, qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum. Ja'atkum mau'izatun mir rabbikum. Ja'at. Datang dari mana? Mir rabbikum. Kan di situ ada 4 sifat agung Al-Quran. Yang pertama tadi mau'izah, syifa, hudan dan rahmah. Tapi saya nak kongsi dengan anda kalimah ja'a itu. Ja'atkum mau'izatun mir rabbikum. Al-Quran itu datang dari mana? Mir rabbikum. Dari Allah. Okey. Dalam surah 5 ayat 15, surah 5:15 hampir hujung ayat tu. Okey. Itu dia kalimah qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Ja'akum kitabum mubin tu. Okey. Qad ja'akum minallah, dan dari mana datangnya nur dengan kitab mubin itu? Minallah. Ya rabbikum minallah. Nah, dalam ayat yang sedang kita kaji, anzalna, dhamir nahnu merujuk kepada Allah. Nah, maka Nabi SAW sekali-kali tidak interference dalam Al-Quran. Oleh itu apapun yang dibacakan, disampaikan Rasul, dia fully wahyu dari Allah. That is why dalam surah 53:34 yang sudah anda hafal itu, wa ma yantiqu, betul kan sangkaan saya sudah hafal. Wa ma yantiqu anil hawa. Berikutnya tergantung. Hanya satu kalimah saja yang hafal. Okay. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Kalau masuk clue baru masuk dia tu. Okey, baru nyambung. Allahu akbar. Nah, jadi itu, apapun yang disampaikan Rasulullah ialah min indillah, dari sisi Allah. Okey. Inna anzalna ilaikal kitab. Dari min indillah datangnya Allah, Al-Quran itu. Ini penting. Ini ada hubungannya dengan akidah kepercayaan. Tayyib. Dan perhatikan kalimat ilaika, kepada kamu. Waktu itu dhamirnya untuk orang yang kedua, kaf berbaris di atas tu, orang kedua kamu, masa itu merujuk ke Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga umatnya. Okay. Inna anzalna ilaikal kitab. Boleh tak atau bukan boleh? Cuba kita berusaha merasakan, kita rasakan Al-Quran ini pagi ini turun kepada anda. Supaya kita komunikasi. Allah ni sekarang sedang berbicara directly to you. Kepada kamu. Dhamir kaf di sini, orang kedua ada di hadapan Al-Quran, baik lelaki atau perempuan. Coba kita rasakan. Sekarang Al-Quran ini sedang turun kepada saya. Dulu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian untuk umatnya. Maknanya Rasul berinteraksi dengan Al-Quran. Maka kita pun mesti ada feeling begitu. Berinteraksi dengan Al-Quran.
Kita masih hidup bersama Al-Quran. Coba kita rasakan itu, bahwa Allah sekarang sedang bercakap dengan kita. Ilaika anta ya fulan. Second person. Dan kemudian kaf di sini dhamirnya itu singular. Kalau dua orang ilaikuma. Kalau tiga ke atas ilaikum. Tapi di sini ilaika. Nah, kita ada berapa orang sekarang di kelas ini? Every one of us should apa? Merasakan sekarang Allah sedang menurunkan Al-Quran kepada saya. Baik. Di sini banyak faktor. Yang kedua, yang antara lain, Allah memuliakan Anda dengan Al-Quran. Subhanallah. Allah sedang berbicara langsung kepada Anda, tidak melalui orang lain atau makhluk lain. Oleh itu, dengar, fahami, terima, buat, dan sebarkan. Itu kewajiban kita. Kalimat ilaika. Maknanya kamu itu orang yang hidup. Orang yang proaktif. Bukan hanya kamu itu orang kedua ada di hadapan, tidak. Tapi orangnya memang hayyun, aqil, fahim, sami'. Bukan sekadar ada. Kan ada orangnya physically di depan kan, tapi dia macam apa? Macam tunggul ke apa istilahnya? Adanya macam tak ada, wujuduhu ka'adamihi, kata orang Arab. Adanya macam tak ada. Bodoh, kita cakap apa pun juga blur. Huruf kaf berbaris di atas menunjukkan orang yang ada di depan, dia hayyun, hidup, yasma' mendengar, wa ya'qil memahami, dan menerima, wa yuti' dan kemudian mentaati, melaksanakan, dan mengajak orang lain ke situ. Okey, hidup, mendengar, faham, menerima, laksanakan, mentaati, dan menyebarkan pula. Nah, kita di mana sekarang dari poin-poin itu? Nah, masing-masing tak perlu jawabanlah secara langsung kan, masing-masing lah. Bila Al-Quran dibacakan, adakah nasma'u wa na'qilu wa nafhamu wa nuti' atau na'mal wa nad'u an-nas ilai, atau kita hanya setakat di mana? Nah, ini harus difahami. Maka bila kita membaca Al-Quran, walaupun satu ayat tapi kita hayyun tadi, berinteraksi adalah lebih baik daripada banyak surah ataupun juzul tetapi kemudian tidak ada yang melekat. Kalimat ilaika. Okey, inna anzalna ilaikal kitab. Ketika Allah menegur atau menurunkan Al-Quran, bagaimana sikap kita? Tentu secara fizikal pun kita tidak boleh bingit, bising. Di hadapan Allah ada adab, beradab. Oleh itu bila Al-Quran dibaca, fastami'u wa ansitu. Surah 7204 ke? Tak ada jawaban, tak apalah. Okey. Ya. Wa idza quri'a Al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum. Subhanallah. Begitu ya. Sudah jumpa ayatnya? Jadi menunjukkan adanya tadi apa? Interaksi. Adab di hadapan Al-Quran. Ketika Al-Quran dibacakan. Kita tak boleh bingit. Kerana Allah sedang berbicara. Kita ya dalam kehidupan seharian, kalau ibu dan ayah kita sedang berbicara, anak-anak kan tak boleh bising kan. Diam. Ayah dengan mas sedang cakap. Ada adab. Bagaimana sekarang itu Rabbuna? Rabb kita Allah bercakap direct. Inna anzalna ilaika. Okey?